Morning teenager nde kupangika zodabwitsa kumalo otchedwa Hormuz Island. Hormuz Island ili kumbali ya ku Strait of Hormuz, ili pakati pa Persian Gulf ndi Gulf of Oman. Nde ku Hormuz Island ku southern Iran tukumene kweti ku Iran kunagwa chimvula. Chimvula cha mkokomo kwambiri kumalo otchedwa Red Beach. Nde napezeka kuti kutagwa chimvula chicha madzi anasintha kala onse, kuti inde madzi amazaoneka ngati ofira komano kunafira konse ndi dothi lomwe linapezeka kuti lili deep red. Ndi anthu anajambula ma videos, ena amajambula zithunzi nkumaonetsa amene kukuonekera nde kumaopsa konse kungokhala kofira ngati magazi. Nde ena amanena kuti zinayikidwa kale m'malemba izi zinzosonyeza kuti ndi masiku otsiriza mathero wa dziko, kuti panali ma prophecies ena ake onena kuti ananena ndithu m'malemba kunena kuti ati ku nyanja ya ku Iran kuzapezeka kuti madzi asintha asanduka red. Ndi anthu ena anayamba kututumuka kuti prophecy ija yatani yathekadi, koma iyo ndi prophecy pamene science ikukamba mwamtundu wina. Ikunoti si magazi, si pollution, ndipo sizoopsayi, sizochititsa mantha, ndi natural geological phenomenon. Akuti ku Hormuz Island dothi lake ndi miyala yawo ndiyodzaza ndi iron oxide. The iron oxide ndi compound yomwe imapangitsa zinthu kunena kuti zizisintha mtundu, zizikhala ndi dzimbiri imabwera chifukwa cha iron oxide. Ndi mvula imati ikagwako kwambiri, mvula imakokolola dothi lija ndikukalowetsanso mu nyanja. Ndi dothi lonena kuti lilikali ndi iron likulowa mu nyanja, iron oxide wa mudothi uja akangolowa mu nyanja muja madzi aja amasanduka red. Ngakhale magazi ndi ofira chifukwa cha iron, mu hemoglobin, the red part of blood in the iron ndi hemoglobin. Adani aja aderalo amene amakhala kwa maitchula island yokuti Rainbow Island, chifukwa chonena kuti kumapeza kuti kukuoneka mitundu yosiyanasiyana chifukwa cha iron ndi ma compound ena onena kuti anadzaza ma minerals omwe anadzaza mdothi. Ati amapezeka kuti nthawi zina kumakhala makalazi osiyanasiyana chifukwa cha ma compound amene ali mdothimo, ndi maoneka ngati rainbow. Koma apapa mene inachitira mvula yake ndi mmene kunasinthira kunakhala ngati kwatutumusa anthu, ndi ma videos ake amene achita go viral amene akuzungulira. Ma scientists anenetsa kuti ndi za temporary ndipo ndi za natural, palibe choopsa china chilichonse. Pamene anthu ena akuchita mantha nangasena aziona kumene ma videos okhala nyanja yonse yofira after chimvula ndi dothi lomwe. Ndi nkhani iyo nena kuti ndi prophecy iya izakwaniritsidwa, ndi omwenso yapeza kuti ikupatsa anthu mantha kwambiri. Mwina adi ndi prophecy, ine sindikudziwa, koma apopo chonko nachoti madziwo asintha kala chifukwa cha iron oxide. Zimenezo ndizo zomwe zikupangika ku Strait of Hormuz zikomo kwambiri.